Koj yog thawj tug xub hle kuv lub kaus mom. Nyob li zaj me neej neeg ntawm no kuj yog ib zaj txawv kawg nkaus li thiab kuv nyuam qhuav hnov thawj thawj zaug no xwb. Es yog li ntawd peb sawv daws los mus mloog ua ke nyob rau zaj neej neeg ntawm no, nws kuj muaj qhov lom zem thiab muaj qhov tu siab ua ke daws nyob rau hauv. Muaj ib tug nus kuj tau hais rau kuv hais tias, lub sij hawm thaum xyoo 2012, kuv yog ib tug neeg tab tom nto nto hluas nraug nyob rau xyoo ntawd thiab kuv twb kawm ntawv yuav tag lawm. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj yug tau peb coob coob leej, tab sis kuv yog ib leej tub hlob nyob rau ntawm peb tsev neeg. Ces peb lub zos los kuj ho nyob tsis ze kev loj pes tsawg thiab, peb lub tsev kawm los kuj ho nyob ib nyuag qhov deb tsawv. Yuav mus rov qab los kuj ho mus tsis tau thiab, ces peb mus kawm ntawv los peb kuj tau mus xauj hoob nyob. Es mus pw li ntawm plaub tsib hnub kawm ntawv tag, phav ntawd ces rov qab los pab cov laus ua teb, ua ib ob hnub teb ces rov mus kawm ntawv dua. Ces nyob li ntawm peb tsev neeg tsis hais tub los yog ntxhais yeej khwv ib yam nkaus. Kuv lam yog ib tug tub xwb, kuv los txog vaj txog tsev ces kuv yeej tau los ua tshais ua hmo rau kuv niam lawv noj thiab. Kuv yeej muaj cov muam yau coob coob, muaj cov kwv yau coob coob thiab los lawv nyias kawm nyias ntawv tag lawm. Nyob li ntawm cov tseem yau es lawv kawm hauv zos no ces lawv tseem nrog niam thiab txiv nkawd nyob, tab sis mas cov uas loj hlob kawm siab me ntsis lawm no ces lawv kuj tau mus nrog kuv kawm ua ke ib nyuag qhov deb tsawv lawm thiab. Tej thaum ces lawv kuj los tsev, ho tej thaum ces lawv ho tsis los, ho yog kuv los xwb. Tab sis kuv yog tus hlob ces kuv yeej yog tus khwv tshaj plaws, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej txib kuv heev dua ntais. Tsis tas li ntawd los peb txhua txhua tus uas los yog me tub me nyuam nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces tus twg yog hais tias siab sib dua, tus ntawd cov laus yeej nyiam txib dua thiab, tus twg yog siab hnyav dua ces tus ntawd cov laus yeej tsis tshua txib. Ces nyob li ntawm kuv los kuv kuj yog ib tug neeg siab sib sib, niam thiab txiv txib thaum twg ces sawv tsees thaum ntawd. Ces kuv los txog hauv vaj hauv tsev los kuv yeej tsis tau so li, kuv khwv khwv npaum nkaus li yog ib tug ntxhais xwb. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv hais tias, nkawd ob tug laus nkawd nyob hauv vaj hauv tsev los nkawd yeej khwv txaus nkawd thiab, cov yau los kawm ntawv tag. Es kuv los kuv ho kawm tsis txawj tag li, tshuav kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob leeg xwb. Nkawd nim khwv khwv maub ntuj teb tag hmo los txog tsev los tsis muaj leej twg ua hmo tos. Es los txog twb lig lig lawm los nkawd tseem yuav tau los peem thiab los ua hmo rau nkawd noj. Kaj ntug zuj zus nkawd sab sab nkawd tsis xav sawv, los lub ntuj yuav kaj thiab yuav mus ua liaj ua teb, ces yuav tau sawv los ua noj ua haus thiab pub qaib pub npua es yuav mus liaj mus teb. Yog kuv ua tub es kuv kam no ces kom kuv tsis txhob kawm ntawv lawm, es kuv tawm ntawv los yuav ib tug nyab los pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua liaj ua teb thiab los ua zaub ua mov rau nkawd noj. Thaum no kuv lam loj hlob nto hluas nraug los kuv tsis tau tham dua ib zaug hluas nkauj li. Ces kuv txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv tsis tau tham dua ib zaug hluas nkauj thiab kuv tsis tau xam pom hais tias muaj ib tug kuv nyiam li. Es niam thiab txiv, neb ua siab ntev, tshuav neb ob leeg xwb ces neb tsis txhob khwv khwv thiab, peb sawv daws kawm ntawv tag lawm ces neb ua dab tsi los neb maj mam ua. Hnub twg yog neb sab los neb kuj ho so thiab. Es peb mus kawm ntawv li plaub tsib hnub, peb twb phav ntawv li ib ob hnub ces peb mam li ho sib coj los pab neb ua noj ua haus. Vim hais tias kuv tseem xav kawm ntawv kom tag thiab kuv tsis tau tham dua ib zaug hluas nkauj ces tsam kuv ho mus nrhiav tau tus kuv nyiam los luag ho tsis nyiam kuv thiab kuv ho mus nrhiav tau tus lawv nyiam kuv los thaum no kuv ho tsis nyiam lawv. Kuv xav kawm ntawv kom tag es kuv mam nrhiav mam yuav, thiaj li tau tus kuv nyiam thiab tus uas luag yuav hlub kuv tiag. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, me tub, hluas nkauj ces coob li coob xwb, koj yuav mus nrhiav hluas nkauj ces yeej tsis txhawj nrhiav li. Yus mus saib zoj yog tus twg nws yog neeg nquag pab niam pab txiv tsis cav ncauj, ua dab tsi los tej lim ces yuav tus ntawd xwb los mas, tsis tas xaiv lub ntsej lub muag li. Thaum no kuv hais rau kuv niam nkawd hais tias kuv yuav rau siab kawm ntawv kom tag tso, kuv mam li los yuav poj niam es kom kuv niam nkawd ua siab ntev. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv niam nkawd kuj kav liam kuv lawm thiab, ces kuv txawm rov qab tuaj mus kawm ntawv. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais li ntawd rau kuv tag, ces kuv tuaj mus kawm ntawv los kuv yeej nyuaj nyuaj siab thiab hlub hlub nkawd ob tug laus kawg nkaus. Ces nyob rau zaum ntawd kuv tuaj mus kawm ntawv, kuv txawm pib nrog phooj ywg mus ua si, mus tham hluas nkauj lawm ntag. Kuv yeej tsis tau hais tias mus txog ces kuv yuav tham, tab sis kuv ua kuv tej phooj ywg khub mus, ces mus txog lawv tham rau kuv ntsia, thiab kuv mam ho mus nrhiav seb puas muaj tej tug haum kuv siab no ces kuv cov phooj ywg lawv kuj coj coj kuv mus tham tham hluas nkauj rau ub rau no, kuj tsis muaj ib tug kuv nyiam li. Nyob nyob muaj ib zaug ces kuv txawm muaj ib tug phooj ywg wb kawm ntawv ua ke. Nws muaj ib tug hluas nkauj zoo zoo nyob rau ib lub zos ho deb tsawv rau ntawm peb lub tsev kawm thiab. Ces nws yeej niaj hnub niaj hmo mus ntsib nws tus hluas nkauj ntawd thiab nkawd yeej sib tham zoo zoo tag zog lawm. Nws txawm hais rau kuv hais tias, koj xaiv hluas nkauj ua luaj li koj es koj yuav ua cas muaj hluas nkauj nrog luag tej tham? Yog koj kam ces koj nrog kuv mus lawm puag tom kuv tus hluas nkauj lawv lub zos, kuv kuj pom ib tug zoo nkauj tsawv thiab. Tus ntawd los kuj yog kuv tus hluas nkauj tus phooj ywg, es nkawd yeej ua ke zoo zoo kawg nkaus. Kuv ib leeg kuv niaj hnub niaj hmo mus ntsib kuv tus hluas nkauj ib nyuag qhov deb tsawv thiab ces kuv twb tsis tshua tau luag. Es koj sim nrog kuv mus saib seb koj ho puas nyiam, yog hais tias koj nyiam no ces koj mus tham tus ntawd kom wb ob leeg wb muaj khub, wb thiaj li tau ua ke mus tas li. Nyob rau lub caij nyoog ntawd ces kuv thiaj li tau raws kuv tus phooj ywg no mus rau tom nws tus hluas nkauj lawv lub zos. Ces nws txawm coj kuv mus nrog tus ntxhais ntawd nyob, cas kuv mus nyob thaum xub ces kuv kuj tsis nyiam thiab. Mus txog ib zaug lawm ces kuv lam mus nrog nws tham ua si kom kuv txhob laj laj tos kuv tus phooj ywg xwb. Ces wb mus zaum ntawd los txog, zaum tom qab kuv tus phooj ywg rov qab yaum kuv. Kuv yeej tsis xav mus li lawm tab sis kuv tus phooj ywg hais rau kuv hais tias ua kuv luag mus mas. Tus ntxhais ntawd yeej zoo nkauj thiab hos tej zaum tsis tau txog rau qhov koj nyiam xwb. Koj nrog kuv mus txij li peb zaug, yog hais tias koj tsis nyiam lawm ces kuv yuav tsis coj koj nrog kuv mus lawm thiab, kuv mam mus kuv ib leeg. Thaum no kuv thiaj li rov nrog kuv tus phooj ywg mus, ces nyob li lub sij hawm ntawd tab tom phav ntawv lawm, ho tsis tau kawm ntawv thiab tom vaj tom tsev los kuj tsis muaj dab tsi ua lawm thiab, ces lub sij hawm ntawd kuv kuj tsis los tsev. Ces kuv txawm nrog kuv tus phooj ywg mus rau tom nws tus hluas nkauj lawv lub zos. Mus txog ces kuv rov qab mus nrog tus ntxhais hluas nkauj no tham dua. Tus ntxhais hluas nkauj no lub npe hu ua Seev no. Ces nyob li ntawm kuv tus phooj ywg nws ho mus nrog nws tus tham thiab, ces kuv mus nrog nrog tus ntxhais no tham tham. Twb lig tsawv lawm, ces kuv saib moos no twb ho yog 11 moos, kuv thiaj hais rau tus ntxhais hluas nkauj no hais tias, tsam no kuv twb nrog koj nyob ntev ntev lawm ces kuv yuav mus rau tom kuv tus phooj ywg, es wb twb tsis tau mus tsev, peb phav ntawv lawm ces peb tsis tau kawm ntawv. Tag kis yog hais tias nej muaj liaj muaj teb mus ua dab tsi no ces wb mam li caum nej mus. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus hluas nkauj no los kuj nyiam nyiam kuv tas zog thiab, ces kuv nyob ntev los nws yeej tsis ntiab kuv li, tab sis kuv tsis xav nyob lawm ces kuv yuav los kuv xwb. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias tag kis peb yuav mus ua teb, es koj puas khoom nrog peb mus thiab? Thaum no kuv txawm teb rau nws hais tias cia seb tag kis kuv tus phooj ywg nws tus hluas nkauj puas mus pauv koj zog. Yog nws tus hluas nkauj nrog koj mus ua teb thiab es kuv tus phooj ywg mus thiab no ces kuv mus kawg. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv txawm los rau tom kuv tus phooj ywg thiab nws tus hluas nkauj nkawd lawm. Ces kuv tus phooj ywg thiab nws tus hluas nkauj nkawd no mas nkawd yeej sib tham ntev ntev los lawm ces niam thiab txiv yeej pom pom zoo lawm. Thaum no nws tus hluas nkauj yeej kho chaw cia tib si, ces kuv tus phooj ywg nws nrog nrog nws tus hluas nkauj tham ntev ntev. Ces kuv los txog kuv txawm cia li los pw ua ntej lawm. Kuv pw tsis paub hais tias xyov yog twb ntev npaum li cas kuv tus phooj ywg mam li los pw lawv kuv qab. Ces wb txawm pw hauv nws tus hluas nkauj lawv lub tsev ib hmos tag kis, ces wb kuj noj tshais hauv lawv tsev thiab. Thaum noj tshais tag lawm ces nws tus hluas nkauj lawv ho mus ua lawv li teb, ces nws tus hluas nkauj thiaj li tau mus yaum tus ntxhais no, los yog hais tias tus hluas nkauj no, hais tias kom Seev nrog lawv mus ua teb lwm hnub es nws mam li mus nrog Seev lawv ua. Ces nyob rau hnub ntawd Seev thiaj li mus nrog kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj no ua teb. Thaum no kuv tus phooj ywg wb ob leeg wb thiaj li nrog nkawd mus ua teb ib hnub. Hnub ntawd ces kuv mus nrog nws tham tham lus thiab nruab hnub nrig. kuv nrog nws ua teb ces kuv saib saib nws ib hnub kuj ua rau nws zoo zoo nkauj tuaj lawm. Nws yog ib tug me ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj tob tob kawg nkaus li, thaum nyuam qhuav pom ces yeej tsis nyiam. Tab sis yog koj saib mus saib los thiab koj saib ntev hnub ces mam pom nws qhov zoo xwb. Nyob rau hnub ntawd ces kuv txawm cia li tig nyiam nws los lawm. Thaum uas yuav tsaus ntuj peb los txog tsev, ces kuv tus phooj ywg wb los wb ho tsis nqa khaub ncaws mus thiab, ces wb tsis tau khaub ncaws los hloov thaum wb da dej. Wb thiaj li tau los mus rau tom tsev kawm ntawv no lawm. Thaum wb los txog tom no ces kuv thiaj hais rau kuv tus phooj ywg hais tias, hnub no wb mus nrog hluas nkauj ua teb ua rau kuv nyiam tus hluas nkauj no kawg nkaus li lawm. Txij yav no lawm tod ces ntshe koj mus tsawg zaus los kuv yuav mus tsawg zaus lawm thiab, tsis tag li ntawd los ntshe tej zaum koj tsis mus kuv tseem yuav mus heev tshaj koj. Ces kuv tus phooj ywg txawm hais rau kuv hais tias, ne, kuv twb hais rau koj lawm hais tias kom koj mus txij peb zaug, yog koj tsis nyiam ces kuv yuav tsis coj koj mus ntxiv lawm. Es koj pheej hais rau kuv hais tias nws nim tsis zoo nkauj thiab tsis haum koj siab, tam sim no koj nyiam nws lawm puas yog? Thaum ntawd kuv mam li teb rau kuv tus phooj ywg hais tias, Seev yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj tob heev, kuv saib thaum xub ces kuv yeej tsis nyiam. Tab sis mas ntsia mus ntsia los ces nws yog ib tug neeg zoo zoo nkauj kawg nkaus. Tsam no kuv ho tig nyiam nws lawm ces kuv yuav tso tsis tau nws tseg lawm thiab. Koj thiaj li tau khub nrog koj mus los mas. Thaum ntawd ces kuv tus phooj ywg thiaj li luag ntxhi rau kuv ntag. Nws txawm hais rau kuv hais tias, yog li ntawd ces zoo, wb ob leeg thiaj tau mus ua ke rau tom lawv lub zos. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces wb txawm ib sij mus ib zaug ntag. Kawm ntawv kiag los yuav tsaus ntuj ces ua hmo tsuag tsuag noj ntxov ntxov ces wb mus lawm ntag lauj, mus zov zov hluas nkauj ib tag hmo dua. Wb mam li rov qab sib ua luag los, los txog ces tag kis rov qab cuab tib ntxov ua tshais noj yuav mus kawm ntawv dua xwb. Vim hais tias yog yuav tau lub sij hawm phav ntawd no ces yuav los pab tej laus ua hauj lwm lawm, yuav tsis khoom mus saib hluas nkauj ces yuav tsum mus saib hav heev thaum tseem kawm ntawv. Ces kuv txawm pheej mus zov rawv Seev thiab mus nrog Seev tham tas li. Seev los kuj yog ib tug ntxhais uas hais lus zoo zoo kawg nkaus thiab ntshe yus yeej yog tus nws nyiam. Es nws thiaj li coj zoo zoo tas zog, ces nws txawm hais lus zoo zoo rau kuv kawg nkaus li thiab lauj. Lo lus twg los lo qab qab zib ua rau kuv yeej tso tsis tau nws tseg li lawm. Ho nws niam thiab nws txiv lawv los lawv kuj yog ib tse neeg zoo thiab kuj hais lus zoo zoo kawg nkaus. Thaum no kuv mus nrog Seev tham ces Seev wb kuj sib tham zoo zuj zus tuaj, txoj kev hlub los kuj loj zuj zus lawm. Kuv kuj tsis paub hais tias nyob li ntawm Seev es Seev ho muaj pes tsawg tus hluas nraug los lawm, tab sis nyob li ntawm kuv ces Seev yog thawj thawj tug hluas nkauj rau kuv xwb. Ces wb yeej sib tham zoo zoo mus liaj mus teb los wb ob leeg mus ua ke, cov laus yeej tsis nrog wb mus ua ke li, cov laus ua cov laus ntej ces wb mam lawv wb qab. Ho muaj qee zaum ces cov laus ho lawv cov laus qab, wb twb ua wb ntej lawm, los cov laus kuj yeej tsis cem tsis hais li cas li thiab. Thaum no kuv txawm mus tham tham Seev tau ib lub xyoo txwm nkaus. Ces muaj ib zaug nyob rau zaum ntawd kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, kuv mus kawm ntawv lub a thiv no ntshe kuv yuav tsis tau los pab neb ua liaj ua teb, es kuv mam li kom cov yau los pab neb tso, kuv yuav mus yos ua si. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv hais tias, koj twb hais tias koj yuav tsis tau yuav poj niam tsis tau tham hluas nkauj li, yuav rau rau siab kawm ntawv, es koj mus yos ua si no yog koj yuav mus dab tsi tiag? Ces kuv txawm hais rau kuv txiv nkawd hais tias, kuv ham tsis mus nrhiav nyab li qhov neb hais ntag los mas. Kuv nyuaj nyuaj siab rau neb ob leeg, rau qhov hais tias neb khwv khwv kawg nkaus li. Ces kuv yuav mus nrhiav seb puas muaj tus haum siab ces yuav los ua neb nyab ntag hos. Lub sij hawm ntawd kuv txiv thiab kuv niam nkawd kuj hais tias, ua li los mas, kav tsij mus nrhiav seb puas muaj tus koj nyiam, es yuav los pab koj txiv wb thiab, rau qhov wb khwv khwv kawg nkaus li. Ces nyob rau lub a thiv ntawd kuv txawm cia li tsis los tsev lawm, kuv thiaj li tau kom cov yau los pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua teb. Thaum no kuv thiaj li ho mus rau tom Seev lawv lub zos, mus nrog Seev nyob thiab ho mus pab Seev ua teb. Ces nyob rau hnub kuv mus ntawd lawv twb ho ntais pob kws tag lawm, tab sis mas tshuav ob peb hnab lawv ev tsis tau laib los rau hauv txhab. Thaum no Seev niam thiab Seev txiv nkawd txawm hais tias kom Seev mus ev ob peb hnab pob kws ntawd coj los cia rau hauv txhab, tsam ntuj ho lam los nag ces nag ho ntub lawm thiab no ces Kuv kuj tsis ua rau nkawd ob tug laus paub hais tias kuv yuav nrog See mus, thiab nyob li ntawm See los See kuj ho tsis qhia rau cov laus paub hais tias kuv yuav caum See mus nram teb thiab. See tsuas yog qhia rau kuv ib leeg paub hais tias See yuav mus ev pob kws nram teb es kuv puas kam nrog See mus thiab ua See luag. Ces nyob rau thaum ntawd kuv mus los kuv mus pw ntawm kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj lawv xwb, vim rau qhov hais tias wb ib txwm mus ces wb yeej mus pw ntawd ces kuv yeej swm lawv tag lawm. Tab sis zaum ntawd no ces kuv tus phooj ywg nws ho tsis muaj sij hawm yuav mus saib nws tus hluas nkauj thiab los tsuas yog kuv mus ib leeg xwb. Ces kuv txawm nrog See mus nram teb ces See wb ob leeg mus xwb. Ces noj tshais tag See thiaj li ev kawm mus nram teb, kuv saib ntsoov See ua ntej rau pog tim ncauj ke lawm. Thaum no kuv mam li npaj lawv qab mus ces kuv khiav khiav mus caum tau See. Kuv thiaj li nrog See ua ke mus nram teb. Nyob rau hnub ntawd ces tshuav ob peb nyuag hnab pob kws xwb ces See ho mus lig lig. Zej zog lawv cov yuav mus ua teb ib hnub ces lawv twb lawm dhau tag lawm, See ib leeg thiaj li mus lig tshaj plaws xwb. Ces kuv txawm nrog See mus ces thaum See wb mus txog rau nram teb, wb kuj rau rau siab mus ev See lawv ob peb hnab pob kws tag los rau hauv txhab. Nyob rau lub sij hawm ntawd los lawv kuj ua ib lub nyuag tsev teb dav tsawv thiab ces wb txawm los nyob hauv tsev teb. See tseem hais rau kuv hais tias tshaib tshaib plab ces los wb noj su tso. Thaum no See kuj los thuav su rau wb noj tag, ces See hais rau kuv hais tias kuv yuav mus de ib qho zaub npua tso wb mam li mus tsev. Ces kuv txawm hais rau See hais tias wb nyob ib pliag tso wb mam mus, vim kuv tseem xav nrog koj nyob heev thiab kuv nrog koj nyob ua ke tsis dhuav li. Thaum no See thiaj hais rau kuv hais tias cas koj yuav dag luag ko na? Koj twb tuaj ntsib thiab tuaj cuag kuv tas li xwb, wb twb tau nyob ua ke tas li, es koj nim hais tias koj nrog kuv nyob tsis dhuav no, tsam muaj ib hnub twg wb sib tau, ces hnub ntawd ho yog hnub koj dhuav kuv ne. Kuv thiaj li teb rau See hais tias kuv nyiam koj heev li lawm, tsis muaj hnub kuv yuav dhuav koj li os, kuv xav nrog koj nyob ua ke tas li xwb. Thaum kuv hais li no rau See mas kuv lub qhov ncauj tsuas yog lam hais lo lus li no xwb. Tab sis kuv txav ze ze nws ces kuv txawm muab nws khawm nkaus. Nws hais rau kuv hais tias koj ua dab tsi li no na? Kuv thiaj teb rau nws hais tias kuv nco nco koj es kuv puag koj xwb los mas. Ces nws kuj tsis hais li cas rau kuv thiab, nws kuj nyob twj ywm rau kuv puag nws lawm. Ces kuv txawm muab nws puag puag thiab kuv txawm xuas xuas nws ib ce los nws nyob twj ywm rau kuv xuas xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv ib ce kub lug ho zoo nkaus kuv hws yuav si li. Tab sis kuv ho tseem yog ib tug hluas nraug uas yeej tsis tau muaj leej twg qhib dua li thiab. Ces kuv lub siab tshee hnyo, kuv yeej xav muab nws mos kiag, tiam sis mas kuv ho tseem muaj qhov ntshai tsam nws cem kuv thiab lauj. Thaum no ces kuv txawm puag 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 nws thiab muab nws khawm khawm txaus tag, wb sib sib hnia ntev loo. Ces nws hais rau kuv hais tias Tsuav, Tsuav es, kuv yuav mus de zaub npua wb yuav mus tsev. Wb pheej nyob sib hnia li no xwb ces ib pliag yuav tsaus ntuj lawm. Ces thaum no See txawm sawv tsees, nws thiaj muab kuv ob sab tes tshem kiag, ces kuv txawm xav zoj hais tias zaum no yog hais tias kuv tsis muab nws mos ntiag ces ntshe yeej tsis tau li. Nws mus de zaub npua los txog ces nws yuav tsis txo nws lub kawm lawm ces wb cia li yuav tau mus tsev lawm xwb. Kuv los kuv yeej nyiam nws txaus lawm thiab ces muab nws mos kiag tam sim no, yus muab yus txoj kev hlub kiag rau nws, es txawm nws yuav chim thiab npau taws rau yus npaum li cas los tsuas kom yog yus ua tau yus yuav tau xwb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd See twb sawv tsees vuag kiag lub kawm, twb yuav ev lub kawm mus rau nraum zoov lawm. Tab sis thaum ntawd ces kuv xav tau kiag li ntawd, kuv txawm cev loo tes mus tuav nkaus nws sab tes, tib rub nws vau hlo los rau ntawm kuv xub ntiag. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, Tsum tau lawm, cia kuv mus de zaub npua los wb yuav mus tsev lig lig lawm na has. Thaum no nyob rau ntawm lawv lub tsev teb ces yeej ua ib lub niag txaj thiab, ces kuv txawm muab nws qhau kiag pw nthi rau saum txaj. Rau qhov hais tias wb yeej zaum ntawm lub niag taw txaj, ces nws pw nthi rau saud ces kuv txawm cia li pw kiag tshooj nws sab plab sab saud. Kuv hais rau nws hais tias, Koj puas hlub kuv tiag? Kuv ntsia nws ces nws ib ce tshee tshee thiab zoo nkaus nws ntsej muag liab tag li. Nws txawm hais rau kuv hais tias, Hlub los mas cas thiaj tsis hlub na? Kuv hlub koj los koj thiab kuv wb twb tsis tau sib yuav. Koj tsis txhob maj ua li cas rau kuv nawb, thaum twg yog wb sib yuav kuv yog koj poj koj sev lawm. ces koj yuav ua dab tsi los nyob ntawm koj, tab sis tam sim no wb tseem yog nkauj nraug xwb. Tsam koj ua li cas tag rau kuv, koj tsis yuav kuv ces thaum no tsis muaj neeg yuav kuv lawm. Thaum ntawd ces nws hais lus tshee hnyo rau kuv lawm xwb los thiab nws ntsej muag liab ploog, ces kuv txawm hais rau nws hais tias, yog koj hlub kuv tiag thiab koj kam yuav kuv, ces txawm kuv yuav ua dab tsi rau koj los koj yeej pom zoo. Koj puas paub hais tias kuv nyiam koj heev thiab kuv hlub koj heev, tam sim no kuv ua tsis tau lawm. Thaum ntawd ces kuv txawm muab nws daim niag tiab daws lwj daws liam. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Pheej, koj cia li tsum kiag na has, tsis txhob ua li no, tsam muaj neeg los pom ces wb txaj muag na. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv thiaj teb rau nws hais tias, yeej tsis muaj neeg pom li os. Yog koj hlub kuv tiag ces koj tsis txhob qw qw, kav tsij ua twj ywm xwb. Txawm kuv ua tau li no rau koj los kuv yeej yuav yuav koj, kuv yeej tsis tso koj dim rau leej twg. Thaum ntawd ces kuv muab nws daim niag tiab chua lwj chua liam tag nrho, ces kuv txawm muab nws lub niag ris hle kiag. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd los kuv txawm hle kiag kuv lub ris thiab ntag, ces kuv thiaj li tau muab nws mos ntiag tam sim ntawd. Lub caij nyoog ntawd yus tseem yog ib tug tub hluas, thiab yeej tsis tau qhib tshiab rau leej twg dua ib zaug li. Mas kuj ua rau yus muaj zog thiab kuj ua rau yus ib ce kub kawg nkaus li, tab sis mas ua li cas kuv nyuam qhuav hle kiag kuv lub ris pib ua hauj lwm rau nws xwb ces twb tag lawm thiab lauj. Thaum no ces kuv thiaj li paub tau hais tias nws thiaj li yog thawj thawj tug uas muab kuv hle kuv lub kaus mom. Kuv kuj tsis paub hais tias peb cov txiv neej es lwm leej lwm tus ne lawv ho zoo li cas, tab sis nyob li ntawm kuv ces thaum yus tseem yog ib tug me nraug xwb es yeej tsis tau muaj leej twg qhib yus kiag, ces thaum ntawd yus lub cev nraug xwb los nws yeej tseem zoo zoo nkauj. Yeej zoo tas li cov laus hais hais cov ntxhais os, cov ntxhais uas thaum tseem yog ib tug ntxhais nkauj xwb yeej tsis tau muaj leej twg qhib tshiab ces yeej tseem zoo zoo nkauj ib yam nkaus li thiab yeej tseem muaj ib daim npog. Yeej tseem zoo zoo nkauj kawg nkaus li thiab yeej tseem muaj ib daim npog. Es yus yog tus qhib ces yus mam muab daim ntawd ua to xwb. Ho yus yog ib tug nraug xwb yus ho tsis tau qhib tshiab rau leej twg dua ib zaug li los yus yeej muaj ib daim npog zoo zoo thiab. Tus twg yog tus qhib tshiab rau yus no ces tus ntawd mam li yog tus hle yus lub kaus mom. Ces thaum no kuv txawm nrog nws pw zoj xwb twb cia li tag lawm ces ua rau kuv ib ce rhiab los rhiab tshee los tshee. Kawg kuv sawv los rub ris los kuv twb rub tsis tsheej ris li, kuv ib ce tshee hnyo xwb. Vim hais tias nws yog thawj thawj zaug uas kuv muab kuv txoj kev hlub rau seem, thiab nyob rau lub sij hawm ntawd los kuj ua rau kuv paub kiag hais tias seem tseem yog ib tug me ntxhais nkauj xwb, tsis tau muab rau leej twg dua li. Thawj tug yog kuv thiab xwb no. Ces thaum no kuv lam sawv los txog los kuv tshee kuv cav hais lus twb tsis nrov tag nrho, ho seem ces seem kuj quaj mlug nplhav rau kuv. Seem txawm muab kuv ntaus ob peb nrig tag ces seem hais rau kuv hais tias, Cas koj siab phem ua luaj li? Kuv twb hais rau koj lawm ne, hnub twg yog kuv yog koj tus poj niam, koj txawm yuav ua li cas los ywj koj siab. Tab sis tam sim no wb tseem yog nkauj yog nraug, koj tsis txhob maj ua li no rau kuv. Tsam kuv puas koob puas npe no, ua li cas koj tseem ua dab tsi li no rau kuv thiab? Ces thaum no kuv thiaj li hnav tau kuv lub niag ris thiab sia tau kuv txoj siv tag, kuv mam li muab nws khawm nkaus. Kuv hais rau nws hais tias, Txhob quaj lawm mog. Txawm hais tias kuv ua li no rau koj los kuv yeej yuav yuav koj, kuv thiaj ua li no rau koj thiab. Txij li hnub no lawm tod ces koj yeej yuav yog kuv tug. Kuv kawm ntawv tag ces kuv yuav yuav koj xwb. Koj nco ntsoov hais tias sim me neej no ces koj ib leeg xwb thiaj li yog thawj tug xub hle kuv lub kaus mom. Tsis tag li ntawd los kuv nrog koj pw tag, kuv twb paub hais tias koj thiaj li yog thawj tug uas kuv muab koj qhib tshiab thiab xwb. Es koj tsis txhob tham tham hluas nraug lawm, txij no lawm tod ces koj yuav yog kuv teej kuv tug, yog kuv poj kuv sev mus lawm yav tom ntej. Kuv thiaj li ua zoo los ntxias nws thiab muab nws khawm ruaj ruaj ib nyuag pliag ces nws kuj zoo siab lawm. Ces thaum nws zoo siab lawm ces kuv txawm nrog nws mus de zaub npuas, wb ob leeg mus de tau ib kawm zaub npuas tag ces kuv thiaj ev nws lub kawm zaub npuas, wb txawm los tsev lawm. Nyob rau lub sij hawm thaum kuv muab kuv txoj kev hlub rau nws tag, ces thaum no nws haj yam tso tsis tau kuv tseg thiab kuv haj yam tso tsis tau nws cia lawm. Thaum no ces wb haj yam sib nco tshaj qub, ces kuv haj yam tuaj cuag nws tas li lauj, cia li ua rau kuv kawm ntawv tsis tsheej, kuv cia li qhaj ntawv ib txhia li lawm thiab lauj. Tsis tas li ntawd los wb cia li sib sib hlub lawm vim rau qhov hais tias wb tsis sib ntshai li lawm. Peb ua nkauj ua nraug nyob ces kuv tsis paub hais tias lwm leej lwm tus zoo li cas, tab sis kuv twb yog ib tug txiv neej kiag, kuv muab kuv txoj kev hlub rau nws tag ces yim ua rau kuv nco nws xwb, thiab ua rau yus xav xav mus ntsib nws tas li, los nyob tom tsev kawm ntawv no los nyob tsis tsheej. Thaum twg yog hais tias tau mus ntsib tau mus cuag nws lawm ces yus xav rov qab muab yus txoj kev hlub rau nws ib zaug mas yus thiaj los tau tsev, thiab thiaj los nyob tsheej los kawm ntawv tsheej xwb. Ho hais txog ntawm hluas nkauj los tej zaum feem coob lawv yeej coj ib yam nkaus thiab, thaum yus muab yus txoj kev hlub rau lawv tag lawm ces ua rau lawv nco nco yus kawg nkaus li. Yus rov qab mus txog, yus yuav ua dab tsi rau lawv los lawv yeej tsis cem tsis hais, lawv yeej kav liam ywj yus siab lawm thiab. Sim me neej no ua li cas poj niam thiab txiv neej txoj kev hlub yog hais tias thaum tsis tau pw ua ke kuj tsis luaj twg, tab sis thaum pw ua ke kiag tag lawm ces sib tso tsis tau, thiab sib ntsib thaum twg ces yuav tsum tau pw ua ke ib zaug mas thiaj li sib ncaim tau. Ces thaum no kuv txawm niaj hnub mus ntsib Seev thiab mus cuag Seev tas li. Kuv mus ntsib nws yog thaum twg hais tias mus txog rau tom nws vaj nws tsev es nws niam thiab nws txiv lawv nyob hauv vaj hauv tsev lawm ntag ces nws yeej nrhiav hauj lwm mus ua thiab mus liaj mus teb, mus txiav taws tej es kom kuv tau nrog nws mus, ces wb mam mus pw ua ke nyob rau puag tim tej hav zoov los yog tias puag nram tej teb xwb. Ho muaj qee zaum kuv ho mus txog rau tom lawv zos ces nws niam thiab nws txiv ho mus pw liaj pw teb tag lawm. Cov laus lawv ho coj ib txhia me nyuam nrog cov laus mus ua liaj ua teb tag lawm ces tshuav nws thiab qee tus me nyuam nyob hauv vaj hauv tsev. Thaum no mus nrog nws nyob nyob txog ib tag hmo, cov tsaug zog tag ces nws thiab yus yeej pw ua ke, yus yeej muab yus txoj kev hlub rau nws tag mas yus mam li los tsev xwb. Ces txij li thaum uas Seev wb pheej pw ua ke li ntawd ces twb los tau ib tog xyoo nkaus. Tab sis nyob li Seev no ces wb pw pw ua ke tas li los peb yog neeg kawm ntawv ces peb ho paub txog hais tias yuav ua li cas thiaj tsis muaj me nyuam. Txawm kuv mus nrog nws pw tas li los kuv yeej hav xam tsis pub kom nws muaj me nyuam, es tom qab wb sib yuav tag mas cia muaj me nyuam, thaum no teb chaws thiaj li tsis hais wb no. Ces thaum uas wb pw pw ua ke los tau ib tog xyoo ntawd ces kuv yeej cia siab ntsoov hais tias nyob rau xyoo ntawd yog xyoo kuv kawm tag lawm thiab. Ces kuv xeem ntawv tag kuv yuav mus yuav Seev los ua kuv tus poj niam, vim rau qhov hais tias kuv yeej tsis tham tau ib tug hluas nkauj nyob qhov twg li. Nws los thiaj li yog thawj tug rau ntawm kuv thiab. Tsis tag li ntawd los kuv muab kuv txoj kev hlub rau nws tag lawm ces kuv lub siab lub ntsws yeej nyob nrog nraim nws xwb, kuv yeej tso tsis tau nws tseg, kuv yuav tsum yuav nws xwb no. Thaum ntawd tab tom txog lub caij peb xeem ntawv ces kuv txawm tsis muaj sij hawm mus saib nws lawm. Kuv thiaj li tau hu xov tooj rau nws hais tias kuv tseem xeem ntawv, es koj ua siab ntev nawb. Kuv xeem ntawv tshuaj tshuaj tag ces kuv twb kawm tag xyoo no lawm, kuv yuav tuaj yuav koj los nrog kuv nyob. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nkawd yeej tos tos kawg nkaus. Nkawd yeej cia cia siab thiab xav xav kom kuv yuav ib tug nyab los pab nkawd. Es koj tsis txhob tham Hmoob ua dog ua dig, kuv tsis khoom tuaj saib koj lawm ces koj yuav tsum nyob tas li tus neeg laus thiab. Mus txoj kev twg los koj yuav tsum nrog niam nrog txiv mus, tsis txhob mus ib leeg nawb. Hnub twg yog kuv xeem ntawv tas ces hnub ntawd kuv tuaj tos koj xwb no ces thaum ntawd kuv thiaj li rau rau siab los xeem ntawv los saib ntawv lawm. Thaum no kuj muaj ib co Hmoob uas lawv nyob deb deb tas zog, ces lawv ho coj lawv ib tug tub tuaj nrhiav nyab tuaj txog rau ntawm Seev lawv zos. Nyob li pab Hmoob no ces lawv kuj ho muaj txheeb muaj ze nyob rau hauv Seev lawv lub zos thiab, ces tuaj txog lawv thiaj li tuaj nug hais tias lawv xav coj lawv tus tub tuaj nrhiav ib tug nyab puas muaj cov ntxhais zoo ua nyab no ces lub sij hawm ntawd lawv tus txheeb ze ntawd los kuj yog Seev lawv ib tug txheeb ze thiab, ces tus ntawd thiaj li tau qhia hais tias tshuav lawv tus ntxhais Seev ntawd kuj yog ib tug ntxhais nquag thiab mloog lus kawg nkaus. Es yog hais tias lawv nyiam ces yuav tus ntawd xwb, tus ntawd thiaj li mus ua tau lawv tus nyab, vim nws yog ib tug ntxhais siab ntev ntev. Thaum no lawv kuj coj lawv tus tub mus tham Seev thiab, tab sis mas Seev tsis kam tham. Ces Seej thiaj li tau hu tuaj rau kuv hais tias muaj ib co Hmoob lawv tuaj saib Seej, es lawv coj lawv ib tug tub coj tuaj yuav poj niam no, lawv yuav yuav Seej tab sis mas Seej tsis kam. Thaum ntawd kuv thiaj hais rau Seej hais tias koj tsis txhob ua dhau ua dig nawb. Koj thiab kuv wb twb yeej yog niam txiv los ntev lawm, li cas los kuv yeej yuav tuaj coj koj. Es yog koj tsis nyiam lawv ces koj tsis txhob nrog lawv hais lus xwb, lawv yeej yuav tsis tau koj. Nyob li lub sij hawm ntawd nws hu nrog kuv tham ces nws txawm hais rau kuv hais tias ciaj tuag los nws yuav yuav kuv xwb, vim kuv yog tus muab txhua tsav txhua yam rau nws thiab nws twb tsis yog ib tug nkauj xwb tseem tseem lawm. Kuv twb muab nws lub cev qhib ua ntej tag, ces nws yeej tsis mus yuav lwm leej lwm tus, nws tsuas yog tos yuav kuv xwb no, kuj ua rau kuv zoo zoo siab kawg nkaus. Kuv nim rau rau siab xeem ntawd es kuv yuav mus yuav nws los nrog kuv nyob no, tab sis mas cov Hmoob ntawd cia li muab nws zij mus lawm. Ces lub sij hawm uas cov Hmoob ntawd twb muab nws zij mus lawm es nws twb mus ua nws lub neej lawm ces thaum no kuv xeem ntawd tag, kuv thiaj li tau hu xov tooj rau nws hais tias kuv yuav mus saib nws no. Ua li cas hnov nws ib tug nus los txais lawm xwb, ces nws tus nus txawm hais rau kuv hais tias kuv tus muam Seej twb mus yuav txiv lawm. Thaum kuv hnov nws tus nus hais kiag li no rau kuv ces ua rau kuv poob siab nthav, thiab kuv nco nco nws kawg nkaus li. Kuv nim xav hais tias ntuj, yog kuv paub hais tias Hmoob yuav muab nws zij thiab nws yuav mus ua nws lub neej li ntawd lawm, es cas kuv tsis txhob xeem ntawd, li cas los kuv yeej yuav yuav poj niam. Es txawm xyoo no kuv kawm tsis tag los kuv cia li mus yuav nws, ntshe kuv twb tau nws los ua kuv tus poj niam lawm. Nws thiab kuv wb nim yog thawj thawj khub nkauj nraug, uas nws thiaj li yog kuv thawj tug, ho kuv thiaj yog nws thawj leeg. Thiab wb ob txoj kev hlub los nim yog ob txoj kev hlub uas qhib tshiab tshaj plaws li. Ua li cas zaum no nim tsis zoo li yav tag lawm, kuv mus txog tom lawv lub zos ntshe kuv yuav tsis ntsib tsis pom nws lawm lauj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ua rau kuv kho kho siab kawg nkaus li, kuv nco nco nws tas zog. Ces kuv tus phooj ywg txawm hais rau kuv hais tias, koj nrog kuv wb mus lawm tom lawv lub zos mus saib kiag kom pom qhov tseeb mas. Tej zaum nws tus nus kuj lam dag koj xwb los kuj paub tsis tau thiab. Ces hnub no kuv yuav mus saib kuv tus hluas nkauj, es wb ob leeg wb rov qab mus ua ke. Yog mus txog nws yuav txiv lawm tiag tiag ces koj mam ua ib siab. Thaum no kuv lub siab yeej tsis hwm li, ces kuv thiaj li nrog kuv tus phooj ywg mus kiag. Ces mus txog, nws yeej yuav txiv lawm tiag tiag li lauj. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv mus txog tom lawv lub zos kuv tsis paub nyob li lawm ntag. Kuv nco nco nws lub xub ntiag tas zog, kuv nim xav hais tias yog nws nyob ces ntshe hmo no nws thiab kuv wb twb rov qab muaj txoj kev hlub sov siab dua lawm. Tab sis mas nws nim mus ua nws lub neej lawm es kuv tuaj txog los nim yog kuv tuaj qha qhuav thiab kuv tuaj ntsia luag tej sib tham lawm xwb, tsis zoo li yav tag lawm. Thaum no ces kuv mus paub kiag qhov tseeb hais tias nws mus yuav txiv lawm tiag tiag, ces kho kho kuv siab, ces kuv txawm cia li tsis kam mus tom lawv lub zos ib zaug ntxiv li lawm. Kuv thiaj li hnov kuv tus phooj ywg hais tias nws tuaj ua tshoob ces nws quaj kawg nkaus li. Nws yeej tsis kam rov qab mus yuav nws tus txiv li, tuaj txog ces nws hais tias yog rov qab nws yuav tuag xwb. Tab sis nws niam thiab nws txiv lawv tsis pub nws ua li ntawd, ces lawv kuj tau quab yuam nws rov qab mus lawm. Nyob rau lub sij hawm nws tuaj ua tshoob ntawd no ces kuv tus phooj ywg los kuj mus rau tom lawv lub zos thiab, ces kuv tus phooj ywg nws kuj ho txhawj txhawj tsam nws tus hluas nkauj tham hluas nraug tshiab no ces nws pheej mus zov raws nws tus hluas nkauj tsis pub kom tham hluas nraug. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus hluas nkauj thiaj li tau pom nws. Ces kuv tus hluas nkauj thiaj li tau faj ib lo lus rau nws hais tias kom nws los hais rau kuv. Sim neej no nws lam mus ua neej xwb, tab sis nws lub siab lub ntsws ces nyob nrog kuv, thiab nws txoj kev hlub ces nws twb muab rau kuv tag lawm. Es txawm nws mus yuav lwm tus los nws tsuas yog mus lub cev xwb, nws lub siab yeej tsis mus, kom kuv nco ntsoov li ntawd. Thaum no kuv tus phooj ywg los txog tsev ces nws mam los qhia rau kuv, ua rau kuv haj yam mob siab tshaj qub tuaj. Tom qab kuv paub hais tias nws mus muaj lub neej lawm tiag tiag ces kuv thiaj tsis tos nws lawm. Kuv xeem ntawv tag ces kuv thiaj ua siab mus nrhiav tus tshiab. Tab sis kuv kuj mus tham tau ib tug hluas nkauj uas kuj tsis zoo li nws lawm thiab lauj. Lub siab lub ntsws los kuj coj txawv, Ho hais lo lus los kuj tsis txaus nyiam li nws pes tsawg lawm, tsis tag li ntawd lub ntsej lub muag los kuj tsis zoo nkauj npaum li nws thiab, tab sis mas ua ntej yuav nrhiav tau ib tug hluas nkauj haum haum yus siab ces yeej ceeb ceeb laj nrhiav tau. Thaum no tus no kuv mus pom los kuj yeej zoo nrog dig lawm thiab, ces kuv thiaj ua siab yuav tus no los nrog kuv nyob. Tab sis nyob li ntawm kuv tus hluas nkauj uas kuv yuav tom qab no no ces kuv yuav tau kiag los kuv nrog nws pw xwb, kuv yeej paub hais tias tej zaum yeej muaj tus qhib ua ntej lawm. Vim nws zoo tsis thooj li kuv tus hluas nkauj Seev uas kuv ib txwm mus tham tham thiab kuv mus nrog nws pw ntawd, ces kuv yeej paub txog poj niam lub cev. Rau qhov hais tias kuv twb ntsib dua los ib zaug lawm ces kuv yeej paub hais tias tus poj niam no yog tus uas raug txiv neej qhib lawm. Ho tus tsis tau raug txiv neej qhib no mas yus nrog nws pw tag yeej yuav tsum muaj qhov txawv. Lub sij hawm ntawd kuv yuav tau kuv tus poj niam ntawd los txog ces kuv nrog nws pw tag kuv yeej paub tag txhua yam hais tias tej zaum nws yeej muaj hluas nraug zoo ua ntej los lawm thiab nws txoj kev hlub nws yeej muab rau luag tej ua ntej los lawm. Tab sis kav liam tsis ua li cas, nyob li ntawm kuv los kuv twb yeej muab kuv txoj kev hlub rau lwm tus ua ntej lawm thiab. Tsuas yog tias kuv yog ib tug txiv neej ces tej zaum nws yuav tsis paub txog ntawm kuv, ho kuv ib leeg kuv thiaj paub txog ntawm nws xwb. Ces kuv lam yuav tau kuv tus poj niam los nrog kuv nyob los kuv lub siab yeej tsis tshua npuab nws. Tsuas yog kuv tsis tau tus kuv nyiam thiab tsis tau tus kuv hlub, tsis tau tus uas kuv qhib thawj thawj zaug, es kuv nim chim chim siab ua rau kuv yeej tsis nco qab yuav mus xaiv thiab mus nrhiav hluas nkauj li lawm. Ces txawm kuv yuav tau tus zoo li cas los kuv lam yuav rau ntawd, tab sis kuv lub siab lub ntsws ces yeej nco ntsoov tus neeg uas kuv xub xub muab qhib tshiab ntawd xwb. Es peb ua neeg nyob ces yog yus tau tus yus nyiam tsis tag thiab hlub tsis tag, tsis tas li ntawd los yog yus tau tus uas lawv twb muab qhib ua ntej lawm ces yus haj yam tsis xav hlub lawm. Tab sis thaum yus los ua txij ua nkawm lawm ces txoj kev sib nrauj sib tso nws nyuaj tshaj li thaum uas yus sib yuav. Es thiaj lam ua lub neej nyob kav tsawg hnub ces yuav tsawg hnub xwb. Tiam sis nyob li hauv kuv lub neej ces kuv tsuas yog nco ntsoov tus neeg uas kuv ib txwm hlub thiab tus uas kuv qhib thawj zaug xwb. Sim neej no kuv tus me qub hluas nkauj, koj nco ntsoov hais tias txawm koj mus ua lub neej txog tav no lawm es koj ho mus nyob ntsiag to lawm los thov kom koj nco ntsoov hais tias koj xwb thiaj li yog thawj thawj tug xub hle kuv lub kaus mom. Es sim neej no ntshe kuv yuav muab koj nco mus kom tag tiam no tsis ploj rau hauv kuv lub siab. Yog li ntawd peb cov hluas, cov tsis tau muaj cuab muaj yig, yog hais tias nej mus tham tau ib tug hluas nkauj zoo zoo tas zog, es nej thiab nej tus hluas nkauj yeej sib sib hlub txaus lawm thiab, thaum nej mus nrog nej tus hluas nkauj pw, es nej paub txog hais tias nws xwb thiaj yog thawj tug uas nej qhib tshiab no ces nej tsis txhob tso mus rau luag lwm leej lwm tus. Yus tham tau lawm ces kav tsij yeej meem yuav, thiab yus nrog pw tag lawm ces tsis txhob cia lwm tus nrog pw, es cia yus yuav los ua yus poj yus sev, cia rau yus ib leeg nrog pw xwb. Tus ntawd thiaj li yog tus yus tuag siab hlub thiaj li tsis zoo li kuv lawm mog. Nyob li ntawm kuv zaj me neej neeg ces kuv yuav muab tham coj los mus xaus li no xwb, vim hais tias kuv tseem nco nco kuv tus qub hluas nkauj, ces kuv thiaj li tau muab tham rau saum huab saum cua no rau sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Hais tias nyob rau hauv lub qab ntuj no tsis muaj ib yam loj tshaj txoj kev hlub lawm. Es thov kom nej txhua leej txhua tus, nej cov uas tseem tab tom nrhiav tus hlub ces kom nej ho muaj muaj hmoo thiab nrhiav tau tus kom raws lub siab ntshaw. Es thaum kawg no kuv vam thiab cia siab hais tias yog nej hnov kuv zaj neej neeg lawm los nej yuav tsis xav li cas pub rau kuv thiab. Peb mam li ho sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.